Hello everyone, and this is Max Naga, common public player from RGB. Apni khan la samne te ahibo pare ase. To kali laga video, juntu Naga manu Nagaland te etia construction te bhalu karne bishi public khan dukh pa jaga te kali ami khan laga Sir Nanda pra khuli dise koise, hoile bi aji gari jaise, gari ja mon to aji jai ase aru kali porsu pra available hobo. Hoile bi eta juntu organization MT ami khan la behind te bohi ase, takhan tinta duita group thaka khan bi khuli dise koa laga na, gari jai kena kali porsu pra market te available hoi jabo koi kena, etu bi public khan la grievances tu solve kuri ase koi kena, etu ekbar apna khan ke janai di ase. Kila mani bishi manu bhalu laga opor te moi ke bishi complain kura pra etu ani di ase ki kali laga defamation kuribo, nohole etu hobo, etu hobo koi kena ami khan laga Sir Nito pra koa tu aji team member khan kiman ta group ahise, ami khan tai khan logote ami interview loi kena ase. Tai khan la opor te ki ki koi kena thaka tu, tai khan pra bi clarification kuri dibo koi kena, ami khan la Sir Nanda pra clarification kuri dibi koa pra tai khan bi aji ami ke common public platform mati kena Naga manu ke hosa ki ase, misa ki ase, tai khan la grievances bi Naga manu khan ke hunai dibole, aru bhalu la kahani bi hunai dibole apni khan la samne te etu khan ke loi kena ahibo pare ase. Etia ami khan la Sir pra bhalu laga opor te aru juntu bhalu laga grievances public logote etia choli ase, organization majote bishi choli ase, etu laga opor te bhal pra apni khan ke janai dibo. Morom pra video tu skip na kuri kena ami khan laga Sir khan pra ki koise one by one pra huni kena comment section te ki ase ki nohoi koibi, pache te common public platform bi studio bohi kena clarification ani dibo. Thank you so much. Do not skip my video. Bhal pra sai dibi, friend. Thank you, brother Max Naga. Apni iman busy schedule thakile bi time ulai di kena enika ahi kena ete Naga manu dukh pai thaka laga regarding this sand ban thaka karne time di kena ahi kena ete tinta organization, moi la naam Ainto Sheha ase, Assam Sand Supplier and Truck Owners Association, ekta Sand Supplier Stockist Dimapur, Sand Supplier Stockist Chumoukedima, etu tinta logote enika ahi dia karne, Isur ke apuni ke good health, umur bhal, long life dibo karne, etu bi ekta janai di ase. General public logo enika kobole mon ase, morom pra Naga manu khan, etu balu ban hua tu ki karne hoi ase, etu bi ekta janai dibole mon ase. Ete nijor association majote alag alag kotha ulai jai ase. Dimapur te, Nagaland te tinta association hi thake. Tate ete bi dusra association notun ahi kena etu pra hi moi khan ke Naga manu ke olop disturbance bi hoi ase. Etu pra tate olop ekta clarification dibole mon ase. Kile etu ban hoise? Etu age age paper te, media te, sob te di kena ase. Moi khan age te 6000 pra, sorry, 7000 pra 600 safety Manja route pra loi kena Naga manu, Manipur manu khan ke di thakise. Ite tai khan khushi khushi pra without consulting us 13,000 te uthai dise, safety tu 400 te namai dise. Etu pra hi tate moi khan nijor business laga tu problem nai. Kiman kiman pra loi thakile bi moi khan tate profit ulai kena etu moi khan business kuribo pare. Hoile bi etu important nohoi. Moi khan la piche te balu loi kena ani kena kun ke dibo? Amar la bahai, amar la kokai, amar la baba ama, nohole bi amar government, Nagaland government development activities jai thaka tate moi khan kile poisa extra etu lobo lage? Etu pra hi main tu etu ban tu shuru kuri kena ete bi choli ase. Hoi, majote season ahi jaise, tate Naga manu khan bishi dukh pai ja pra upper stream, Deopani side te moholders khan ahi kena moi khan ke sand stockist supplier Dimapur laga office te hi kotha kurise. Kotha kuri kena tate moi khan etu nohobo. Naga manu dukh pai ase, aru tai khan la moholders khan la kotha kura tu, tai khan bi rate ki ase, purana rate pra hi cholibo. Etu koa pra hi, moi khan etu opor laga upper stream la tu khuli di kena ase. Etu pra development activities ki ki jai thakile bi, etu Naga manu khan ke koi dia ase, etu Etu para bi moi khan sufficient cholibo pare ase. Hoi, moi khan la counter Manipur, moi khan la state cross kuri kena choli thaka khan olop dukh pabo pare. Hoile bi Naga manu karne tu etu upstream para bi kafi ase koi kena etu bi ekta janai di ase. Aru as an Supplier and Truck Owners Association tate amar laga sathi ekta ekdum individual te bhal manu Nitosin, sorry, not Nitosin, Nitosimi. Kunba tu tai ke Nandan Sin Maite bi koi thake, etu pra olop confusion pra etu slip of tongue hoi jai ase. Tai pra allegation bi bishi tinta organization ke di thakishe. Etu pra etu bi ekta clarification dibole mon ase. Specially tai Sand Supplier and Stockist Dimapur logote bi allegation di thakishe, hoile bi etu moi tate etu clarified kuribole laga tai khan la majot te age te ki ase, tai bi tate secretary thakishe, hoile bi etu issue tai misuse, nohole bi misuse of power, tai laga post etu lekin misuse kura tu, well, he was a vice president of Assam Sand Supplier and Truck Owners Association te February tarik 6, date 6, tate tai 2.5 mile te Tata sob rukhai kena 1000 collection kuri thakishe, etu 1000 tai ke nodile tu bikri kuribo nodibo koi kena kura time te SOT khan ahi jaise. Aru moi laga counterpart etu SS etu Sand Supplier and Stockist Dimapur pra moi ke inform kura pra moi bi ahishe. Apuni laga VP pra enika kura ase ko pra ahishe. Aha time te SOT khan pra hi tai ke dhuri loi kena public laga tate age te bi olop to harassment bi hoi jaise. Loi kena jai kena etu stockist khan logote bikri kuribole laga 1000 loi thaka pra hi Sand Stockist Supplier Dimapur pra hi FIR lodge kuri kena tai ke East Thana te arrest hoi jaise. Jai kena tate 3 din tai tate bohi jaise. Hoile bi as a brotherly, tai laga individual te tu bishi bhal manu ase. Hoile bi policy te tu moi khan tate eku tai ke bhal ase ne bia ase kobo napare. Because policy making te, society te, etu moi khan khushi nopa laga bi ase, etu pra tate tu moi tai khan bhal ase, tai tu bhal ase kobo naparibo. Etu ekta etu bi clarified kuri di ase. Tate SSU khan logot tai court laga ki ki etu case kuribo koa tu asul tu etu case hi ase koi kena etu bi openly public logote etu clarification di di ase. Second point, tai moi khan laga te etu moi laga VP thakishe, vice president thakishe, tai tate etu misuse, tai power misuse hoa karne moi khan laga truck owners, suppliers and truck owners meeting kuri kena members khan pra hi enika manu tu norakhibo koi kena hi tai ke later part of February te tai ke impeach hoi jaise. All the documents is there. Nagaland Post, all the local dailies te release kuri dise. So anybody can refer on that one. Etu bi ekta clarification di di ase. Bishi khushi paise, tai iman bhal manu, tai pra hi moi ke president dise koise, tai pra hi moi ke chair dise koise. Hoile bi on 11 September 2020, moi khan laga advisor Khevishe laga Lhomthi Colony pra moi khan office bearers sob tate bohi kena meeting kuri kena the former president of Sand Supply and Truck Owners Association pra hi moi ke blessing di kena hi moi president kuri kena ahi ase. Etu bi ekta koi di ase. Allegations moi la opor te dia tu moi jun alag hoi ja tu poisa moi collection nohole bi poisa la lalal chal te jaise, etu pra hi alag hoise koa tu moi khan 2020 9th October te Hotel Sinti ground floor te all the truck owners, suppliers ke mati kena general meeting kurise, tate pra discussion kurise. Ite moi khan registration nothaki kena eni khushi khushi balu loi kena birai thakile tu rate control kuribo napare. Etu pra moi khan laga members tu identify kuribo. koi kene hi members khan pra hi one time registration 3000 etu lobo koi kene hi, registration lobo koi kene hi etu fasla kurise. Etu te hole bi tate moi khan eku jabardasti bi kura nai, dibole mon thaka khan bishi manu ahi kene dise, nodia manu bi ase, hole bi moi khan tu kote accident hobo, kote dukh pabo, drivers, gari malik, problem hoa time te itia tak bi moi khan nijor jabo para jaga te jai, no para jaga te moi khan la members khan ke pathai kene etu sai thake. Etu laga 3000 collection kura para bi etu chalai thake koi kene etu bi ekta janai di ase. Aru tate sabut ekta dekhabole mon ase, tai truck owners sob tai laga te ase, ete tinta organization laga hat te tu gari 10ta 20ta bi ase nai koi kena tai koi thaka tu tate ekta clarification dibole mon ase. Tate moi khan laga hat te etu registration moi khan laga kura tu ete upper stream side te tu 67 vehicles ply kura ase. All the truck owners, drivers, gari number tai Assam laga gari ase na, Nagaland la ase na, Kohima laga ase na, Dimapur la ase na, kote ki ase etu sob detail ase. Anybody can come and etu sabo paribo. Sai kena aru etu te koi di ase, gari nothaka koa tu, etu tu moi khan tu bishi asurut lagi ase. When the truck owners association is there and then truck owners la association la te gari nai koa tu olop kinika kobo, public hi tate understand kuri lobi. Aru etu sob ki ase etu loi kene hi public la samne te ahi ase. Etu para sathi khan bi tai khan para ki kobole ase kobo, hole bi moi la part te allegation dia nohole ki ki etu bi sob koi dia ase. Upper stream te 67 vehicle te ply kuri ase, ketiaba tu uthi jai, nami ja hole bi etu tu continue ply kura laga ase. Lower stream laga te 250 hole bi tate up down hoi thake. Kunba tu free hua time te ahi kena bukhibo, kunba tu nijor la kam te bi polai jai hole bi exact number tu kobo napare, hole bi 250 tu etu tu ini ply kuri thake koi kena etu bi declare kuri ase. Anyway, thank you. Isor morom para time etu pa karne distance di ase, aro Max Naga tai ahi kena enika moi khan ke interview lobo karne bishi thanks di ase. Moi ekta duita ete clarification kuri dibole. Ja kali Nito Sim pura etu koa ekta duita enika clarification dibole mon ase. Tai koa ase, balu tu 7000 nohoi kena 10,000 thakise koa ase. Hoile bi moi khan logo sabut ase, 7000 pura loi thakise poila. Moi khan 7000 pura 600 safety kin thakise. Aro tai khan ite 400 safety te nami dise. Judi 400 safety te nami dise koile 7000 pura divided kurise koile ite laga rate tu 4800 hobo lage. Hoile bi ulta pura tai khan tu ite 13,000 te uthai dise. Aro safety bi 400 safety di ase. Itu karani moi khan itu karani ban kurise. Aro itu karani ban kura ase. Tu ite Nanda pura koa ase, tai tu itu 13,000 utha time te tai jai kena tate kotha kuri kena 13,000 uthaise koa ase. Tu moi khan inika koa ase, kinka kuri kena tai iphale Naga manu ase koile kinka kuri kena inika rate uthai di ase. Aro ek number ase, tai koa ase 3000 labor loading laga, 2000 TP laga, inika koa ase. Hoile bi moi khan sob jane ase, balu business kura manu khan sob jane ase. 7000 time te bi labor, TP, aro royalty milai kena 7000 ase. Ite loi ase, sob milai kena labor, TP, royalty milai kena 13,000 loi ase koi kena Naga manu logo inika clarification dia ase. Tu moi khan 13,000 te utha piche te Dimapur Chumukedima rate bishi hoi ja karne ban kura ase. Aro moi khan Naga manu tu nopara karne ban kura ase. Aro ekta kotha ase, tai koise 5 baji pura morning 5 baji tak, sam te 5 baji pura morning 5 baji tak gari rukhai jabi, itu bi tai jai kena kotha kurise koa ase. Aro tai khan milai kena rukhaise koa ase. Itu karne moi khan on 28/11/2022. Moi khan Bokolia te jai kena meeting kurise. Meeting kura time te SMWS moi khan milai kena meeting kurise. Milai kena meeting kura time te moi itu question hudi saise. Kinka kuri kena highway te forest goods rukha ase? Tu tai khan koise, moi khan tu highway te forest goods rukha bole moi khan laga power nai. Aro order nai. Order eku dia nai koise. Hoile bi etia tai hi enika koi ase. Aro moi khan Assam laga order jana tak tu highway te nohoi kena forest goods tu jungle pura highway te ani bole tu rati te ani bole node. Rati 5 baji pura morning 5 baji tak tu forest goods tu highway te ula bole node. Hoile bi highway te tu free movement ase. Hoile bi itu Nanda khan jai kena enika rukhaise naki, tai hi jai kena kotha korise koi ase, itu tai hi jani ase itu. Enika kuri kena moi khan ite, moi khan logo defamation case halibo koi ase. Hoile bi moi khan kot pura tai ke arrest kurise koile, moi khan union pura tai ke arrest kura tu 6/2/2022. Tai pura stock osor pura gari sob rukhai kena 1000, 1000 extortion kuri thakise. Itu karone moi khan FIR hali kena tai ke arrest kurise. Tai ke arrest kuri kena tai khan laga president logo bi moi khan koise. Apun laga VP pura, apun khan laga union nam pura 1000 utha ase. Aro itu tu extortion ase. Apun khan tu kile enika kura ase koi kena president logo koa tu, president koise tai tu najane. Itu tai laga knowledge te olop bi nai. Koi kena tai bi ahi kena East Police Station pura tai bi ahi kena clarification di kena tai tu jail te halise moi khan. Itu nimte tai koi thakile bi moi khan logo support ase, aro ki genuine ase, ki ase, Naga manu sob itu balu tu ki nimte ban kura ase. Moi khan ite balu ban kura tu high rate te uthai dia karone Naga manu enika business kura ase koi kena uphale iphale chukli mari kena high rate te enika uthai thaki di thake. Asol tu moi khan Karbi khan logo fight kura ase, rate down kuribo lage koi kena. Tu moi khan 28/11/2022 te general meeting kura time te bi, Bokolia te jai kena meeting kura time te 27 te kunba union nam loi kena meeting kuri di kena enika rate uthai di kena thakise. Aro moi khan jaise le olta pura ako 3 rupees uthai dibo lage koi kena moi khan logo koa pura moi khan kotha kuribole napari kena apos ahi jaise. Ite moi khan balu laga issue te tu bishi misa misi kotha pura bishi hangama kura ase market te. Hoile bi itu sob kotha kuri kena moi khan ite tinta union pura ban kura ase. Ite tinta union tu Naga manu public nimte kuri thaka ase. Aro kitia kitia hoile bi aji nohoi kena kali bi Naga public nimte stand kuribo. Aro moi khan tu aji pura meeting kuri kena, aji general meeting kuri kena, aji pura December 1 pura balu tu khul di ase. Aro stock laga rate pura stock te 55 rupees pura khul di ase. Kun pura 55 rupees pura itu opor te bikor kuri thakibo, itu tu moi khan action lobo. Public khan bi morom pura moi khan logo koi dibi. Aro moi khan bi itu paper bi out kuri dibo. Aji halibo, kali ulai jabo. Hoile bi moi khan media te ite koi di ase. Moi khan December 1 pura moi khan tu 55 rupees pura stock te 55 rupees pura balu khul di ase koi kena Naga man sob logo koi di ase. Thank you. Aji Max Naga brother time pai kene ahi kene ami khan laga khobor tu ami khan Naga sob manu ke hunai dibo koi kene aha para bishi khushi hunai di ase. Aji ami khan iman din dukh kuri kene iman din kam kuri thakia toh sob manu Naga manu ami khan ke bishes kuri kene cooperate kura para iman din toh ami khan success hoise koi kene apni khan sob ke khushi hunai di ase. Aji ami khan Naga khan round figure para jane rate khan toh sob sathi khan koi dise. Ami khan poila 40 to 45 te ami khan safety pa toh itya 65 hoi thakia nimite ami khan itu iman din toh strike kuri ahise. To iman din enika strike kuria toh ami khan Naga khan bi sob mili kene ami khan ke cooperate kuria para sob ke khushi hunai di ase. Ami khan toh Chumu laga ya Dimapur laga etu khan sob mili kene ami khan sob Naga nimite kuri ase. Tetia bi ami khan etu business kuria khan toh ami khan yate jati laga kotha nai. Jun bi ahi kene Naga manu nimite bhal kam kuri dibo, Naga manu nimite cooperate kuribo, etu sob te ami khan ready te ase. Tetia bi kun jat hole bi ahi kene ami khan Naga manu ke bikiri kuri ne khabo, Naga manu ke saman rate khan bishi banabole koshish kuribo. Etu khan toh ami khan Naga khan mili kene etu khan ke hatabo lage, etu khan ke ekdom against kuribo lage. Aru ami khan union bi ekdom mili kene ase, etu khan toh piche te bi etu khan ke toh enika jaga te tai khan ke ghusibo nadibo nimite ami khan mili kene etu khan ke hatabo lage. Aro ji te hoile bi ami khan khali aji balu laga kotha kuri ase, dusra line te bi ami khan ahi kene enika business ji te bi Naga manu nimite sasta kuri kene anibo pare jaga te ami khan enika strike kura jaga te ami khan union bi cooperate kuribo, mili kene ki laga te jabo, dusra khan te bi ami khan Naga manu nimite jabo. Aro aji tok ami khan iman din toh success hoi kene aji para ami khan balu toh khuli di ase koi kene apni khan sob ke hunai di ase. Thank you, apni khan time di kene ami khan laga voice tu hunai dia para. Acha, tinole apni khan logote bi ekta on behalf of public confusion thaka opor te ekbar hunibole mon thakise aru manu khan ke bi hunai dibole. Ite interview te apni khan koa hisab te hoile tu tongue slip nohole ki ekta koi kena Nito aru Nanda majo te differences. Aru ite juntu ami khan la sir, ite apni last te apni khan bi koa nisina tu Naga manu la kotha koi ase, Naga manu, Naga manu koi kena. Titya Nito Sumi and then Nanda itu majo te kun ki ase aru kile enika kobo pari ase? Manu bi market te bi kunba tu Nanda ase, kunba tu Nito Sumi ase. To Nito Sumi and Nanda is same person ase koi ase. To itu laga upor te apni khan etu logote kam kuri kena ase, to Nanda laga upor te, itu Nanda aru Nito Sumi laga upor te kiba ekta ki ase clarification janile dibi morom para. Acha, moi tate enika moi jania laga kotha enika koi dibole mon ase. Asol tu tai laga naam tu Nanda ase. Aro tai baba tu Manipur manu ase, Meitei khan ase. Tai baba pura ahi kena Sema maiki shadi kurise. Itu pura tai Nito mati kena ase. Hoile bi tai Nanda aro Nito duita bi chola ase tai kotha naam tu. Tai Manipur side te jaise koile Nanda koi kena cholai thake. Out of Nagaland jaise koile Nanda ase koi. Dimapur te thakise koile Nito ase koi. Itu pura Naga manu ke bishi confuse kuri thake. Itu nimite moi Nito logo enika request kuribole mon ase. Nanda hobi, Nito hobi, one person ase. Itu pura apuni ahi kena, apuni baba pura ahi kena, Naga maiki loi kena, Sema kuri loise, bhal ase, Isor laga program ase. Itu Naga manu kuri la tu, Naga manu logo bhal pura thakile bhal. Moi laga request itu. Aro Naga manu khan tu bishi bhal manu ase. Enika aji tu Nanda pura enika kura ase, hoile Nanda nishina bishi manu ase de, Naga bitor te. Aro business te enika bishi harassment di thake. Naga manu nohoi kena bahar manu pura Naga manu kuri loise koile, business scope kuribole try kuri kena enika bishi Naga manu ke dukh di thake. Sob market te moi khan dekhi thaka. Aji moi khan laga bitor te balu nimite bishi disturb kuri thake aro bishi balu laga rafla ulaile kot kot te hoile bi poila Nanda ahe. Aro rate bishi hoise koile bi itu bi Nanda ahi jai. Itu 13,000 utha bi itu bi tai mili kena uthaise koi ase. Tai nijor hi koi ase. Itu nimite moi Nanda logo request kuribole thaka tu ya. Apuni khan tu biya hoise koile Nagaland te bohi koile nopara hoise koile apuni khan tu nijor state ase Manipur te jai kena aram pura bohi jabo. Hoile bi moi khan Naga manu tu Naga manu ase, Nagaland state chori kena dusra jaga te jabole nohoi. Itu nimite morom pura yate Nagaland te Naga manu bitor te enika jemla tu nokuri dibi. Aro apuni bi Naga manu kuri kena, Sema manu kuri kena bohai ase, bhal pura Sema manu logo, Naga manu logo bhal pura mili kena thakile bhal ase koi kena apuni logo itu moi individually aro tinta group nam pura moi request kura ase. Thank you. Balu bi quality thake tu na, Kanyaghat, etu Deopani laga tu alag thaki ase tu. To ami khan etia balu laga kotha te kotha kuri ase. Aru ki jani bole ase, jani bole ase. To balu tu category thake. Local laga, Deopani, Kanyaghat, alag alag kisim rate, quality quality rate ase. To kuntu 55 ase, kuntu eneka rate tu category thaka tu ekbar public ke bi janibo dile bhal koi kena aru ekbar request kuri ase. Thank you. Itu balu tu enika ase. Local la rate tu itu tu alag ase. Local tu itu rate nai, itu tu sosta ase. Hoile bi itu 55 rupees kuri thaka tu itu Assam laga. Jun rate 65 te uthi jaise, this time te 70 te uthi jaise, 60 te uthi jaise. Itu la rate tu namai di kena 55 te rakhi dia ase. Aro itu tu, itu 55 rate tu Assam supply laga. Stock pura bikur kuribole la rate 55 bunai dia ase koina Naga man sob logo koi dia ase. Kunba 55 opor pura bikur kuri thakise koile union khan logo koi dibi, moi khan strict action lobo koi kena itu koi dia ase. Bishi din pra itu balu laga public khan najani kena dukh pai thaka laga aji bishi reveal kuribo pari ase. Apni khan etia kotha bishi hunibo parise. Common public platform etia Naga manu khan ke kobole mon thakise ki balu tu mati ase aru mati pra ola laga ase. Aru itu balu bi iman dam hoi jaise koile tu ami khan kinika kuribo? Aru ami khan laga development work te ghor buna, etia kunba tu balu pra buna laga ghor te bohi ase. Bhabna kuri sabi balu dam kiman tak uthi jaise. Itu pra common public platform itu laga upor te research ahi kena ki hosa ase, ki misa ase, itu apni khan logote anibo parise. Morom pra itu video share kuri dibi. Kiman jon ahi kena Dimapur te aru Chumut te balu kini thake, itu khan ke janibo dibole church construction te nohole alag alag society construction te ja manu khan ke rate tu aji clear kuri dia ase.